Rê rê ez ben vîn min xeyalun xwu de, nê merdimatî monena, nê umbaztî, nê z o heskerdiş mi sor kueyîş wêrdîn. Rîyêr mi ben derg, tarî zirmat, pênî çînya. Aşm û ruej cê xwu bedelnên. Bar ben girûn, dest ning bên serdin. Paşt bena sist, ters kuen zerri. Dinya gerdûn bena teng, ca mi nidîyen. Zerrê kê xwu d ez ben yo pinasek. Zê yo sîsperrik bîn pêl yo pîyer ra pawen. Hel esta kaş derê wekê kerro pilîyan ra yan mi ser. Şar pira nirasen. Vêrdîyena werî her çî kuen kemo. Veng yo dêra zazakî yen mi, pêl nîyen min a, ez perren. Rê rê zê yo dara wişk pê bîyernûna kil kuena mi, ez vêşen. Ço wahartî nîken, suc qeldîyan mi ser. Xizûnî bermalê mi guret, şênî nibena. Ez ben hayik, bîn yo dara mazyer id, bend ho mi mil da, tik têna tor hesrûn çimûn a.